A mama team. A mama team na heri team sai introsuku den bobi. A mama team fuyu atoso e tak makandra na inisa de kari van oncologiebespreking van de borstkankerpatiënten. In een bespreking disi de bepaal soortusma kan opereer, o tinding kan opereerding en vadinsa opereer. So lesi a mama team evroko makandra nanga van trah mama team. We kara sandisi van consultatie. A trah mama team kan luku ala den foto den echo de MRI nanga van internetverbinding. So de luku sana yu voorlopige diagnose. Ala den soortu datra everteri san de praxeri. Ala den datra makandra de denki en de bepaal van den kan jepiu na moro boom fasi. Yusrefe tak nanga a chirurg. A dat traditie nanga a mama care verpleegkundige sataigi yu san de odu en san ede. Soortu sani de zeker nanga soortu sani no de zeker. You kan bel a mama care verpleegkundige ini wan lesi baka of you kan tak ete wan lesi nanga eng. Na ini appisteen disi a mama care verpleegkundige na you vertrouwenspersoon. Dat na asma sa kan jepju if you wan sap wan sani. You kan tak ala sani sa you wani nanga eng. A kan zorgu dat wan tolk kan de na den prinspari gesprek sa you o abi. Ook a kan aksi trasma futak nanga you. Leki umasma sa abasreef siki. Dis dekar wan lotgenoot. Dis na sma sa meka sreef san melik you en e tak a sreef tonge toe. Dis na wan sani san you moes do. En dat de eerbong. A zuster disi kan jep you fu verteer you familie san e do you. En alla sani sa de do ego na you egi datra you huisarts. Drape you kan go ook toe futaki. Van multidisciplinair mama team. Dat na van mama team san evroko nanga voersoortu specialist. In a team disi you abi van oncologisch chirurg. Aan dat traditie kan opereer en ook toe aleri futakrusweri. Van oncologisch internist. Aan dat traditie leri fu alasani na in se fu asking, nanga takrusweri. Van radioloog, dat na van datra sa e meki ala prinki fu asking. Aan dat traditie e luku ala prinki echo's nanga scans. Van patholoog anatoom. Aan dat traditie e luku a weefsel. Van radiotherapeut. Aan dat traditie e bestraal asking. Van plastisch chirurg. Aan dat traditie e meka precies aan opereer kon luku boombaka. Van nurse practitioner. As besrutu verpleegkundige disi e du datra sani. Van mama care verpleegkundige. Van pre-operatieve behandeling en van neo-adjuvante chemotherapie. En van sikisma abi van bigi tumor in a bobi, dan de meka tumor komorop ching nanga chemotherapie. Dus as sikisma disi, e kies den chemokuur voor sa operatie. If den doe dati, van bigi kans de, dat a sikisma kan kies van operatie, sai mek dat en bobi kan tang. Ook toe abung fu luku sai psa nanga a tumor fu asikisma te akisi chemotherapie. So lesi anevroko fade smabewani. Dat te van bunsan fu sabi voor sa operatie. De kan bestraal ook toe voor sa operatie voor meka tumor komor op ching.